Família, Cleosmar ku MC, antis di kumesa nu inskreve na kanal, ativa sininhu di tudu notifikason y nhos kumenta, konpartilha y dexa kel like-on pa fortalese família. Oji nu sta fala di novu múzika di Tony Fika ki txoma Bu Muda. Família, kel vídiu li sta konta ku 361 mil vizualizason família. Nu faze ku kel vídiu li txiga 1 milhon. Oji nu sta fala sobri Tony Fika y sobri kel múzika li Bu Muda. Kel-li é sta konta stória di un pesoa i un amada di sel ki muda konportamentu ku el ô muda manera di ama-l. Bu sta ntende família? É un videoclip super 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 simplis i múzika é top top top. Tony Fika bu sembra di Tony Fika ka múzika más. Abo Tony Fika ta kanta hinu família. Tony Fika di Tony Fika é hinu. Tudu múzika ki Tony Fika kanta ta faz susésu. Bu ka ta obi um musica di Tony Fika ki ka fai sucesso familia. Ami familia so ki nta da nha opinion ma tudu fans di Tony Fika tudu pessoas ki gosta di trabadju di Tony Fika nu ten ki ta abraça mas Tony Fika pa nu dal kada vez mas apoio mas power pe consigui txiga mas longe sema Tony Fika é um artista i nu ta djuda Tony Fika atingi otus patamar Tony Fika é um artista ki ten stadu kada vez mas ta surpreende se publico ku ses múzika, ku ses létra romántikus, entende? Sima Tony Fika, el ta toka tudu tipu di múzika, a kizomba, a funaná, a afobri, afrobeat. Tony Fika ta toka tudu kes kategoria di múzika. Tony Fika ti na batuku ta pô-l el ta da pon. Tony Fika é old school i tanbe bo na toka pianu. Família. Kel múzika li Tony Fika li N kre pa tudu algen nu bai nu bai nu ba suporta nu faze ku kel múzika li txiga 1 milhon pa nos tudu rikonhese trabadju di Tony Fika bu sabe ma Tony Fika das ki kumesa lansa se múzikas ses trabadju na internet ô na kel ténpu ki tinha dvd ki otus kuza ka izistiba Ki nu ta obiba tempu spinhu ka txupa di tranka di Tony Fika bu sema Tony Fika ka para lansa kada vez mas e tive sta trazi bons trabadjus is bons kolaborason tudu musica di Tony Fika lansa ti gosi li e hit familia e hit nka ten nada ki fla di Tony Fika e so kada vez mas di fla Tony Fika kada vez mas pa e trabadja pa e ka para pa e kontinua ta alegra ses fans ku ses musica ku ses letra ki kada vez mas ta inspira pesoa a ama kunpanheru mas i da mas amor pa kunpanheru i ama prósimu i kada vês ruspeta amor di kunpanheru, rispeta pesoas em si. Letra tranka di di Tony Fika sempri e e ta sita más si parti amorozu ke ten i más e ta fala di amor di otus senas i otus kuza ki Tony Fika ta fala i N ta spera ma kel múzika li bu muda múzika top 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 dimás sima N fla nhos Tony Fika e ka múzika más. Tony Fika di sel é hino. Kada vez más Tony Fika ten stadu ta surprende tudu públiku em geral, tudu people em geral. Se múzika ta da pa obi di tudu klasi sosial, ta da pa obi tudu tipu di algen i tudu tipu di pesoas pode konsumi múzika di Tony Fika. Sema Tony Fika ta uza ses múzika pa divulga amor i Tony Fika ka ta fala nen palavron na múzika. Família, nu faze kel múzika li txiga. 1 milhon ô 2 milhon ô 5 milhon kel ki nhos pode pamodi múzika di Tony Fika li merese e merese txiga 1 milhon ô más ki 1 milhon família di Guiné Bissau a Moçambique tudu país pa Lopi nu djunta nu djoda kel múzika di Tony Fika li txiga 1 milhon família nu sta djuntu es vídiu sta konta ku 2 simana pa 3 simana pa vídiu txiga 1 milhon kel es marka un MC família kel é un brevi família. Ka nhos skese di skrebe na kanal y kumenta y konpartilha família y dexa kel like pa subi ritenson li na youtube família nu sta djuntu kel é mas un vídeo ki sta termina kel é nhos manu punga MC família nhos fika ku mi ken ki odja vídeo ti fin obrigadu forti abrasu nu sta djuntu família ken ki odja vídeo ti fin dexa na kumentariu mostra ki punga MC. Pa senpri fokadu na sta li familia. Nu sta trabadja kada bes mas pa nu muda kontiudu i pa nu muda senas. Nu sta ben traze stream tanbe familia. Nu sta pensa na traze un stream en brevi na kanal. N ta spera ma nhos ta kurti i kuza ki nu ta ben faze li na kanal e un kuza inovador ki nu sta ben traze pa CV i pa tudu people di Cabo Verde pa nu revolusiona era di faze internet na Cabo Verde. Tamo juntu familia. Nu sta fokadu. É nois familia. Já já ta ben stream ok. Bless!